Árið 1967 léku talnaspekingar stórt hlutverk í kosningavökunni en Guðmundur Arnlaugsson, starfræðingur, skákmeistari og fyrrum rektor var þar í aðal hlutverkinu. Notast var við tölvu sem Guðmundur kallaði völvuna og gat spáð fyrir úrslitin. Og svo var það reiknivélin, eða tröllskessan ógurlega, sem reiknaði prósentu hlutvallið með miklum gassagangi í myndverinu. Við höfum unnið úr þessu reynt að gefa tölunum pínlítið líf með því að segja hvað er tákna og það hefur unnið úr þessu á nýjan mátabæði hér í sjónvarpinu og eins í útvarpinu þar sem þeir hafa tekið tölvu til hjálpar sem að er eins konar völva sem segir spáir til hvernig kosningarna muni fara. Hér í salnum hefur nú notað handaflið talsvert mikið meira og svo eina litla tröllskessu sem þið sjáu hérna sem Lúðvík stjórnar nú og reikna fyrir okkur prósentur því við okkur þykir heldur leiðinleg deiling og hún er heldur fljótari því heldur en við en hins vegar hefur hún daldið hátt eins og við kannski heyrið. Síðan voru notaðar skífur til að útskýra tölurnar nánar fyrir áhorfendum. Dálítill munur á þessu og þeirri tækni sem sjónvarpið hefur yfir að ráða í dag. Þetta var náttúrulega svo frumstæð sem að hugsast gat. Og á þessum fyrstu dögum sjónvarpsins sem að við köllum svartkvíta tímabilið og svartkvíta gengið er fólkið sem að vann þarna, þá var verið að bjarga svona tækni atriðum á svo ótrúlega frumstæðan en sumt að mörguleiti á mjög heillandi hátt. Það voru allir í þessu, það var að taka niður tölur og skrifa og allir sem voru á fréttastofunni og hérna og svo voru hérna fólkið af aðalskrifstofunni sem við kölluðum, skrifstofustjórinn Lúðvík Albertsson og Pálína Oddsdóttir og fleiri og fleiri og þeir voru með reiknivél sem við kölluðu skessuna. Ég kom nú mjög lítið nálagt þeim hlutum en í góðri samvinnu og góðri samvinnu þá lukkaðist þetta þokkalega. Ég sé ekki að þetta virki neitt mikið betur núna. Já, og tölvunum. Tröllskessan er að deila og sjá...